Паян правительство ҫуртӗнче ҫынсен ирӗкӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри ачасен, ҫынсен, ҫавӑн пекех усламҫӑсен ирӗкӗсене хӳтӗлеме яваплӑх илнӗ Елена Сапаркинӑна, Надежда Прокопьевӑна тата Александр Рыбакова республика ертӳҫи Аслӑ ҫуртӑн мрамор пӳлӗмне йыхравларӗ. Юристсен кунӗнче пухӑннӑ тӳре-шара паян ҫавра сӗтел тавра. Пурне те пӗрлештерекен канашра тӑракансем пурнӑҫа кӗртме сӗнеҫҫӗ пуҫарусем. Елена Сапаркина пысӑк йышлӑ ҫемьесене пулӑшма, шкулсенче апатланнӑшӑн тӳлемелли йӗркене пӑхса тухма сӗнет. Александр Рыбаков усламҫӑсен ирӗкӗсене хӳтӗлес тӗллевпе парӑма кӗрсе кайнипе пӑрахӑҫа тухакан пӗрлешӳсемпе ӗҫлемелли ӑслайсемпе паллаштарчӗ. Надежда Прокопьева ҫынсен тивӗҫӗсемпе ирӗкӗсем пирки сӑмах хускатнӑ чух пурин шухӑшне шута илсе пӗрле ӗҫлемеллине каларӗ. Вы нас пригласили.